ברוכים הבאים צו נאך א episode פון Positivity. Very excited to be here. Thank you everybody for tuning in און צוריקקומען יעדע איינציגסטע וואך, support ן די sponsors, די memberships, די weekly raffle וואס מען האט, ווען מען comment גייט מען אריין אין א גורל פאר 50 דאלער, דאס גייט אן יעדע איינציגסטע וואך. און I'm very excited צו ארויפברענגען א גאסט, משה וויגדער, און ער איז א real estate broker agent אין ניו דזשערסי, און ער האט געמאכט א חידוש פון א זאך that he was able to share videos about זיינע properties און about זיין experience אין קויפן הייזער און אלעס ארום דעם, mortgages און so on, and he collected a following of איבער 300 טויזנט מענטשן, כ'מיין כמעט 400 טויזנט מענטשן אויף Instagram, און millions and millions of views. So ס'מיר זייער excited צו הערן פון אים קודם כל זיין perspective אויף day to day זאכן ארום קויפן א הויז, and also his experience of being in the public, אין די spotlight, מענטשן וואס קוקן אים אן, וויאזוי ער קען מאכן א קידוש השם אויף א day to day basis. So משה וויגדער, very excited to have you on. Did I say good? Did I say it well? זייער גוט. My pleasure. Honored to be here. Thank you. So, איך מיין זאל זיין א conversation. וואס Yeah, sure, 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 absolutely. Absolutely. So, very excited. קודם כל, די ערשטע קשיא, וויאזוי פילט עס צו האבן אזא גרויסע following? How does it feel די אחריות וואס מען לעבט מיט טאג איין, טאג אויס, אז מענטשן הערן אויס, מענטשן ווערן inspired, people are starting businesses and careers because of you, and how does that, does that feel? איך מיין, האסט אנגעהויבן ווי א רעגולער יונגערמאן. קודם, how's that feeling, and then we'll get into your story. So, yeah, very interesting. So, איך באקום messages, איך קען זאגן worldwide, פון מענטשן וואס they made moves וועגן מיינע videos און געקויפט הייזער. און איך מיין, איך קען דו share סט מסתם אויך די feeling, it feels very good ווען דו ווייסט אז דו האסט געהאט א positive impact אויף אסאך מענטשן, און אידן, נישט אידן, ס'איז אויך בריאים פון די אייבערשטער, און און it's a good feeling אז דו העלפסט מענטשן זיין productive אין לעבן. Right. That's so beautiful. So, וואס איך וויל וויסן איז, וויאזוי האסטו אנגעהויבן? ווי האט זיך דיין קעריער אנגעהויבן? פארצייל מיר די long version of the story. וויאזוי איז דאס צושטאנד געקומען? Okay, so איך האב אנגעהויבן real estate און part פון די זאך, געעפנט א account, just to be on the map, איינער קוקט דיך נאך. Social proof. יא, פארקויפט א הויז, מען לייגט ארויף א just sold. יא, יא. Okay, how many years ago? כ'געדענק נישט ווען איך האב געעפנט מיין account, I don't remember ווען. פינף יאר? 10 יאר? אדער ווייניגער? No, ווייניגער. קען איך האב עס געעפנט 21, 22. Okay. איך געדענק נישט, איך געדענק נישט. און אזוי ווי יעדער איינער, ס'איז דא אזא פחד פון קומען אין public. יא. מורא'דיגע פחד פון גיין אויף קעמרע, פון ארויסלייגן די פנים אין public. יא. וואס ס'איז א עכטע פחד. יא. זיי זאגן אז ביי לוויה ווילסטו זיין די מענטש אינדערמיט און נישט זיין די בעל מספיד, יא. ס'איז בטבע, איך בין א שעמעדיגער, איך בין בטבע בין איך א שעמעדיגער. למעשה, איך האב אנגעהויבן, איך האב סתם אנגעהויבן אן account, סתם געלייגט, ווי מ'זאגט, די real estate זאכן, whatever, נישט קיין, נישט אייגענע, נישט אייגענע ווידיאו, אפילו איך האב שוין יא געמאכט א שטיקל ווידיאו אן מיין פנים. למעשה איך בין געווען ביי, איך האב געטון coaching, ס'איז דא Tom Ferry הייסט עס, ס'איז א גרויסע real estate coaching, מסתם די גרעסטע real estate coaching. דארט איז געווען א שטארקע דגוש אויף מאכן ווידיאוס, מאכן ווידיאוס, מאכן ווידיאוס. Personal brand. זיך share ן וואס מען ווייסט פון real estate. So דארטן האט מיך שטארק גע push ט צו צו מאכן ווידיאוס. So ווי עס האט זיך אנגעהויבן, זייער אינטערעסאנט ווייל איך האף אז די listeners קענען ארויסנעמען עפעס דערפון. יעצט זעסט ווי איך האלט יעצט, עס איז like a no brainer right, but איך האב אנגעהויבן, איך האב נישט קיין אהנונג ווי איך פאר. איך האב כאילו אליינס created מיין מיין niche, מיין מהלך, ס'איז ס'איז ווי מ'זאגט אייגענס געמאכט. ס'האט זיך אנגעהויבן אזוי, איך האב. איך האב געהאט א coach און האט מיך שטארק געשטופט אויף ווידעא, און איך טראכט וואס, ווי קומט א חסידישע אינגערמאן רעדן פון real estate, וואס האב איך שוין צוצולייגן דא, די גרויסע fancy real estate agents זאגן זיך זייערע דעת קדשם, וואס האב איך צוצוגעבן? איז האט ער מיר געזאגט ווייסט וואס, פאנג אן אויף אידיש. אויף אידיש איז נישט געווען צו סאך וועגן real estate, אפילו היינט איז נישט דא צו סאך וועגן real estate אין אידיש. יו נאו וואט, פיין, מאכן ווידיאס אויף אידיש. כ'האב אנגעפאנגען דעמאלטס איז געווען WhatsApp status. ס'איז געווען א האלבע מינוט, געדענקסט? Yep. א האלבע מינוט. האב איך אנגעפאנגען מאכן א, האב איך געמאכט א ווידיאו, כ'מיין מיין ערשטע ווידיאו איז געווען, ווי זאגט א נארישקייט, געלייגט אויף WhatsApp status, א האלבע מינוט, און coach זאגט מיך, דו ווייסט וואס, מאך שוין anyways, produce שוין די content, מאך שוין אויף ענגליש אויכעט. שוין anyways. יא יא. ווייטער איך טראכט וואס א חסידישע אינגערמאן, ווי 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 קום איך וואס האב איך צו זאגן, בכלל איך האב מורא געהאט מיין accent. יא. מיט אזא היימישע accent. און וואס די goal די גאנצע צייט איז געווען וואס? צו expand ען? דארט האלט מען יא אז ס'ברענגט customers, ס'ברענגט ס'ברענגט ביזנעס. אהא. און פארוואס ביסטו בכלל אריין אין real estate? דאס שמועס פאר זיך. Let's let's. Okay. כ'קען באלד צוריק גיין but. יא יא. על כל פנים, ער האט מיך געוויזן, ער האט מיך געוויזן, ער האט מיך געוויזן א אוקריינישע real estate agent, א שווערע אוקריינישע accent, האט כ'ווייס 2000 views, כ'ווייס. Wow. כ'בין געווען okay שוין, מוז נישט האבן די בעסטע accent צו קענען. יא. צו קענען ווי מ'זאגט מצליח זיין. און שוין, איך האב אנגעפאנגען מאכן ווידיאוס, אבער ס'איז נישט געווען גלייך successful. אז מ'האט געהאט טויזנט views איז געווארן זייער פרייליך. קענסט פארשטיין די feeling, יא? יא. יא. און איין זאך, איך בין געווען זייער consistent. וואך נאך וואך, יעדע מאנטאג איז ארויס א ווידיאו. Okay. יעדע מאנטאג, חוץ צוויי מאל א יאר, פסח און סוכות, but חוץ פון דעם איז יעדע מאנטאג ארויס א ווידיאו. און at one point איז געווען, האב איך געזאגט, האב איך געמאכט א ווידיאו, איך האב גערעדט, גערעדט אז איך האב מסביר געווען אז ווען מען צאלט rent במשך אזויפיל יארן, די אלע זאמלט זיך אן צו הונדערטער טויזענטער dollars וואס דאס גייט פאר די landlord, וואס ווען די קויפסט ווען א הויז גייט עס פאר זיך. א קורצע ווידיאו, 30 סעקונדעס, 40 סעקונדעס. Somehow דאס האט exploded. Oh wow. און ס'האט אנגעפאנגען קומען comments. יא. אנטיסעמיטישע comments. יא. און פון דארטן האט זיך עס אנגעפאנגען roll ן. אהא. וויפיל האסט באקומען פון די ווידיאו? איז געקומען אסאך followers? צו אסאך views? What? ס'איז צוביסלעך יא. די ווידיאוס ברענגט followers, די followers ברענגט views. Right. און דו האסט אנגעהאלטן ווייטער מיט דיין consistency און ס'איז געוואקסן און געוואקסן און געוואקסן. יעדע מאנטאג קומט ארויס א ווידיאו. כ'האב זיך שוין צוגעלערנט אבער אמאל פלעג איך עס. But יעצט post טו יעדן טאג, נישט נאר יעדע מאנטאג. ניין, אינמיטן וואך post איך. Okay יעצט ס'איז אזוי, ס'איז דא די ווידיאוס וואס איך produce. Right. און נאכדעם איז דא, איך זאג די די ווי איך שטיי ביי די בוים. יא יא. דאס איז דאס איז אזוי האב איך אנגעהויבן, דאס דאס האלט איך אן. און נאכדעם איז דא, היינט טו איך שוין אין סטודיאו זאכן אויך. Right, so ס'איז שוין דא מער content אויף א daily basis. יענץ לייג איך שוין נישט ארויף, יענץ האב איך נישט קיין. Right, but צו זיין successful דארף מען היינט post ן יעדן טאג, or multiple times a day, right? ס'איז דא א מחלוקת הפוסקים מיט דעס. ניין, כ'האב געזען. If it's good content then you can post multiple times. ס'איז דא וואס טענה'ן אז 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 מ'פאוסט צו סאך איז פארקערט, ס'געט נישט צייט פאר די algorithm. דו לייגסט אריין אסאך pressure אויף מענטשן. דו זאגסט אז מ'דארף post ן אסאך, מענטשן הערן עס און זיי זענען like, איך קען נישט זיין busy מיט די שטות פון גאנצן טאג. So. Right. ס'איז גרינגער צו זאגן איין מאל א טאג אדער איין מאל א וואך. איך זאג, איך זאג, מאך עס גרינג פאר די עולם. יא יא יא. Right. Wow. So so למעשה פאר די מענטשן וואס ווילן וויסן, ברענגט עס ביזנעס? ס'ברענגט יא, ווייל עס איז מענטשן reach ן out ברוך השם. יא. ס'איז אויך צווישן agents. יא. ביסט א famous נאמען, ביסט מענטשן. Right. איינער קענען דיך. Right. לייגסט אריין א offer, מענטשן. אה יא, מ'זעהט דיין עידזש, יא מ'זעהט דיין נאמען. Right. אנדערע platforms, LinkedIn by the way? אונז האבן נישט גערעדט וועגן LinkedIn. LinkedIn האסטו יעצט? כ'האב אנגעהויבן, כ'האב אנגעהויבן, again, כ'האב געעפנט א LinkedIn account, כ'האב קיינמאל גארנישט געטון מיט עס. כ'ווייס אנדערע זענען משוגע גרויס אויף LinkedIn, כ'האב קיינמאל נישט, לעצטנס האב איך אנגעפאנגען לייגן די ווידיאוס אויף LinkedIn, מ'וועט זען צו וועט עס עפעס טראגן צו נישט. כ'האב געהאט, כ'האב געטון, כ'האב recorded מיט איינער גבי איינהארן אויף LinkedIn, זייער גרויס. יא, nice, good kid. איז האט ער געלייגט מיין ווידיאו אויף LinkedIn, כ'ווייס נישט אויב ס'איז connect צו נישט, איז יענע ווידיאו גוט געטון אויף LinkedIn, ווייל גבי איז גרויס. יא, גבי איז פיין. ער איז אויכעט, ער איז, ער האט א קליינע following מיין איך, אבער מענטשן enjoy ען אים צו watch ן, because ער איז זייער, he is very real, he is real, good content, ער פארציילט די אמת וואס גייט פאר. כ'בין נייגעריג צו דאס איז א זאך וואס, כ'מיין אז ס'ווערט שוין סאך מער accepted אויכעט, נאכאמאל די מענטשן וואס הערן דאס זענען חסידישע מענטשן, אידיש speaking people, בחורים און מיידלעך, like מענער פרויען, ס'ווערט מער און מער באקאנט אז א מענטש עפענט א ביזנעס קען ער share ן וועגן זיין ביזנעס, איש לפי דרכו, אבער share, be real, be authentic, nothing is more powerful ווען דער יונגערמאן וואס טאקע ער שעמט זיך, קומט ארויף אויף זיין status און זאגט רבותי איך טו construction, איך טו tiles, דאס איז וויאזוי איך טו עס, דאס איז פארוואס איך טו עס, it gives every reason to want to work with you. איך וויל צולייגן, איך מיין דאס איז לעניות דעתי. איך מיין no one, we are self centered people, דאס הייסט וויפיל אהבת ישראל אונז האבן און וויפיל אונז טוהן מיר פאר אנדערע, but at the end of the day. די כמוך איז דארט. יעדער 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 זארגט זיך פאר זיך. so ווען איך watch עפעס, מיך איז נישט אינטערעסאנט צו זעהן אז דאס געבט א ביזנעס. הגם ס'איז דא געוויסע status וואס א גאנצע טאג איז busy ווייזן אנדערע ביזנעסעס, it's not interesting to me. קען זיין אויב דו וואוינסט אין א געוויסע שטאט וואס און אלעס גייט פאר אין די שטאט קען זיין some value. איך מיין אז איינער האט א ביזנעס איז מער interesting. איך וויל נישט קיין נעמען פון געוויסע status, ער ברענגט real estate status, ער ברענגט ארויף א inspector יעדע וואך, ס'איז מסביר וועגן הייזער, ס'געט דיך knowledge, ס'געט דיך information, נישט סתם אוי איך בין א גוטע inspector איך קען, ס'איז דא עפעס א inspector וואס איך follow, ער לייגט ארויף, ער ווייזט זאכן, ער ווייזט דיך איך האב געטראפן דאס אין די הויז, ער ברענגט דיך knowledgeable זאכן, so ס'איז דא, מ'קען מאכן א ווידיאו, אוי איך מאך א, איך פארקויף די די product, okay, okay, אמאל וואס איז בעסער איז ווען איך גיב דיך, איך share מיט דיך information, ס'מוז נישט זיין לאנגע דרשות, אבער ס'איז א piece of information וואס גייט דיך העלפן, וואס איז valuable פאר דיך. Right, and sometimes sharing your story אבער העלפט, דאס וואס דו טוסט היינט דא, you are talking about yourself, you're sharing your story, אבער דאס איז זייער inspiring צו אסאך מענטשן. יא, דאס איז די. So ס'איז א שטיק, יא, איך מיין it's different point of view, but די זעלבע געדאנק. נאך איך בין נישט קיין רב, so א מורה דרך. יא. איך זאג נאר וואס איך האב געטון. Correct. But ס'איז נישט קיין הדרכה צו אזוי social media. Listen, בדרך צחות, כ'מיין דו האסט א, דיין, די following וואס דו האסט איז מער ווי any רב אדער רבי האט געהאט probably throughout די, כ'מיין משה רבינו style, דאס איז א. איך זאג פאר. יא, שישים ריבוא איז מען ארויסגעגאנגען מיט, that's what you have right now, כ'מיין און אין views you have a lot more, which is just comes to show, not to compare you know, but I'm saying that ס'איז אינטערעסאנט אנצומערקן ווי powerful א מענטש קען זיין, א humble מענטש, א גוטע מענטש וואס טוט זיין לעבן, זיין day to day, אבער inspire ט אזויפיל מענטשן. Meaning, איך זאג דאס יא, because יעדע בחור מיידל וואס הערט דאס אויס, understand how powerful you can be. דו ביסט נישט, there is no reason why you have to just live an ordinary life anymore. ס'איז אזוי גרינג היינט צו inspire ן צו העלפן מענטשן. כ'מיין דאס איז די איין זאך וואס מען כאפט נישט די מתנה וואס די אייבערשטער האט אונז געגעבן. מען לעבט היינט אין א וועלט וואס אמאל האט מען געדארפט spend ען טויזענטערס אויף to get your word out, צו מענטשן זאלן וויסן פון דיך, צו הערן פון דיך. Marketing, advertising, יא. היינט פאר free, פאר free, די אייבערשטער געגעבן כלים, and you can use it for good. העלפן מענטשן, מאכן מענטשן זאלן וויסן פון דיך. Right. Awareness, יא. זייער זייער א מורא'דיגע מתנה וואס אונז האבן די לעצטע 10 יאר וואס איז נישט געווען, עס איז קיינמאל נישט געווען. Correct. Right, יעצט בנוגע די business opportunities, how do you go about it? מענטשן ווילן probably זאלסט אויס try ען products, זאלסט mention ען services, זיי מאכן א חשבון אז דו האסט שוין אזא גרויסע following, העלף מיך ארויס, העלף מיין ביזנעס, קען זיין האסט family וואס זאגן יא, לייג מיין זאך, איך פארקויף cheese cakes און דו ווייסט וואס איך מיין? וואס איז די סיסטעם? Do you charge money for it? So איך personally, I feel מיין page האט א געוויסע style, יא, ס' follow ט א niche. ס'איז ס'איז נישט וועגן מיין לעבן, איך post נישט קיין private זאכן דארטן, ס'איז נישט מיין לעבן, ס'איז וועגן real estate, so אויב האט עס נישט מיט real estate, has no place ביי מיר. אויב האט עס מיט real estate, דעמאלטס דארף מען רעדן צו די manager און לאמיר טאקע רעדן, but איך האב געהאט, איך האב געהאט, נישט קיין נעמען, but געהאט, מען האט מיך approached פאר געוויסע זאכן און איך האב געמוזט decline ען, needs to be a good fit. בכלל, מיין page איז זייער organic, so אויב ס'גייט אנפאנגען ווערן פול מיט advertising, it loses the whole תכלית. Right. די average מענטש, פארוואס האלטסטו זיי follow ען דיך? איך זאג זייער simple ideas, קורץ. איך האב זיך מסביר פריער, איך האב עס אנגעהויבן אפשר פשוט וועגן WhatsApp איז געווען 30 סעקונדעס. 30 סעקונדעס, but למעשה איך האב איינגעזען אז מענטשן האבן ליב קורץ. מיין, מען הערט אויס א שיעור, יא, נאך 2 מינוט שלאפט מען שוין. מען דארף א קורץ, איך אייביג זאג איך נאר איין point, און כ'וויל זאגן א אינטערעסאנטע זאך, איך האב אנגעפאנגען באקומען messages פון מענטשן, איך האב געקויפט א הויז וועגן דיך. אנפאנג האב איך געמיינט מענטשן ווייסט, סארקאסטיש, מענטשן מאכן חוזק, די ראצער די איינער, איך האב געקויפט א הויז וועגן דיינע ווידיאוס. אבער איך האב אנגעפאנגען באקומען איין message, נאך א message, נאך א message, הונדערטער messages. הונדערטער, איך האב אנגעפאנגען מאכן screenshots פון. און נישט נאר אין אמעריקע, worldwide. Germany, באנגלאדעש, France, כ'מיין you name it, באקומען, מענטשן זאגן מיך, וועגן דיינע ווידיאוס האב איך געשטופט צו קויפן א הויז. איז at one point פאנגסטו אן כאפן אז you doing something, עפעס רעדט עס צו מענטשן. מיין גרעסטע wow געווען, איך האב באקומען א phone call פון א אינגערמאן אין בארא פארק, ער זאגט מיך, וועגן דיינע ווידיאוס קויף איך יעצט א הויז אין בארא פארק. דאס איז געווען א חידוש. Wow, פארוואס? ווייל דארט קאסט עס אזוי סאך אדער פארוואס איז די חידוש? ער האט מיר מסביר געווען די חשבון, it makes sense, ער האט געטראפן א condo whatever פאר א גוטע פרייז, ער האט מסביר געווען די חשבון. עס איז מיר אינטערעסאנט אז טאקע א היימישע אינגערמאן took it seriously. נישט קיין random מענטש פון ניו דזשערסי אדער ערגעץ, יא. So, דאס איז מיין point, האסט valuable information, share עס מיט מענטשן, און ס'איז גרינג. So דיין major זאך that you're known for איז די געדאנק פון קויפן א הויז versus rent ן? איך רעד, איך האב גערעדט אסאך פון דעם. בכלל וואס איך רעד איז מסביר פאר מענטשן אז ס'איז נישט אזוי שווער צו קויפן א הויז. ווייסט ווי דיר, ווען איך בין אויפגעוואקסן, קויפן א הויז האט גע sound ווי די most scary זאך. 100%. אבער ווען. There are ways to do it and it's okay, you know, מ'זאמלט זיך אן די געלט. און בפרט היינט, היינט ס'איז דא אזויפיל fear אין די market. ס'איז אזויפיל negativity. Right. No, I agree with you. איך מיין, I've done it already, so איך ווייס אז ס'איז גאנץ simple. איך מיין, ס'איז נישט, ס'איז step by step process. But if you have a dream. מ'קען עס מאכן. 100%, יא. 100%. 100%. איך נעם נאר א tissue. יא. קענסט עס לאזן, איך cut נישט ארויס. ס'איז עפעס א פאדקעסט ווי איך גיי אין בית הכסא עפעס פאר 2 מינוט אדער עפעס? כ'האב עס פארגעסן ארויסצו cut ן. האסט עס ארויסגע cut למעשה? כ'מיין נישט מיט די קעמרע, כ'מיין מיט די, אויף די סאונד הערט מען. קען די מענטש האבן דיך ליב פאר דעם. יא. But by the way, איך וויל דיר זאגן יעצט די ריינע אמת, איך בין jealous פון וואס דו האסט. דו כאפסט וויפיל יארן איך try אנצוקומען צו 300,000 followers? איך מיין דו האלטסט ביי 345 האב איך געטשעקט היינט מיין איך 345. איך האלט עס ביי 328. 328. היינט ארויף צו 328. So, און ווי איז געווען נעכטן? 327. Wow. דו כאפסט וואס איך זאג? איך בין, ווי האלט איך ביי בערך, אויף Instagram בין איך ביי 31.8. So איך וויל פון היינט און ווייטער. איך try, איך ארבעט אזוי שווער. לאמיר דיר זאגן עפעס. נו. די שטריימל האט באקומען 7 מיליאן views, right? But טראכט אריין, ס'איז א interesting כאפ. But למעשה, דער גוי וואס watch ט עס, חוץ פון try ען צו אויספיגערן וואס גייט פאר דא מיט כלל ישראל, it doesn't give him anything valuable. Correct. פאנג אן טראכטן אין דיין לעבן, עס קען אפילו זיין ads פאר מענטשן אויכעט, אבער פאנג אן טראכטן וואס איז עפעס valuable וואס דו האסט געטרייט, א געוויסע אייטעם האסט געטרייט, טוה עס נישט אין א salesy way וואס פארלירט די זאך, אבער עפעס האסט געהאט א פראבלעם, ס'איז זיך צוניץ געקומען, האסט גענוצט די אייטעם, גענט עס טאקע עכטע ads צו נישט, איך מיין נישט זיין א אייטעם, א עפעס א trick וואס מיט דיין קאר האסט געכאפט מ'קען טון אזוי, א shortcut. Cold plunge, זייער אסאך מענטשן קענען מיך פאר cold plunge. די cold plunge איז א גוטע זאך ווייל ס'מאטיוועיטעט מענטשן צו טון any זאך אבער עפעס וואס ברענגט יענעם value, נישט סתם אויך about זיך. איך זאג, כאפסט וואס איך זאג? יא יא, מאכט sense. און דו וועסט זען, מענטשן, מענטשן. So your videos get a lot of shares אויכעט? דאס איז וויאזוי ס'וואקסט אזוי שנעל? Shares, saves, comments. איך בין נישט די גרויסע, די גרויסע guru צו קען דיך קענען זאגן די numbers וויאזוי ס'דארף ארבעטן, די percentage מיט די. וויאזוי קענסטו דורכגיין? דו האסט א manager דורכצוגיין די messages און אלעס? כ'מיין probably האסטו הונדערטער messages א טאג. כ'האב נישט קיין, כ'האב נישט קיין, כ'האב נישט קיין manager. Messages איז זייער אינטערעסאנט ווי עס ארבעט. ס'דא תקופות וואס ממש ווערט flooded און האלב פון דעם איז garbage. יא יא יא. אבער ס'דא, ס'דא. Opportunities און reach outs. ס'דא מענטשן reach ן out. דארף מען respond ן, מענטשן ווילן קויפן, מענטשן ווילן פארקויפן, דארף מען זען נישט צו פארלירן די. די message. אבער ס'איז תקופות, again איך קען נישט מסביר זיין פארוואס, ס'איז דא תקופות וואס איז ממש flooded, יעצט גראדע גאנץ לייט, צוויי דריי messages א טאג, אבער נישט nothing crazy. דאס איז סתם מענטשן זאגן שכוח, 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 thank you for the content. און דו קענסט בעצם העלפן מענטשן, so פארצייל מיר about דיין real estate career, ווי ביסטו שטארק, ווי ארבעטסטו? איך בין אין ניו דזשערסי, אין North Jersey, somehow איך וואוין גלייך לעבן נוארק, so בין איך עפעס אריינגעפאלן אין נוארק, אז האסט א multi family אין נוארק וואס אסאך אינגעלייט האבן, און יו נאו מ'האט געקויפט ביי קאוויד און די tenants דרייען א קאפ, שלאגן כפרות, ס'איז צייט צו פארקויפן, דארט קום איך אריין און פארקויפט, דאס איז what we're trying to do. So ווי דו וואוינסט איז א אידישע געגנט? So ווי איך וואוין, איך וואוין אין הילסייד ניו דזשערסי, ס'איז גלייך לעבן לינדען. ס'איז 15 מינוט אוועק פון לינדען, ס'איז לעבן לינדען, ס'איז לעבן יוניאן, לעבן עליזאבעט, ס'איז דארט אין די געגנט. 15 מינוט drive. צו לינדען, צו יוניאן אביסל נענטער. אהא. און ס'איז דא דארט אסאך אידן? ס'וואוינט 200 אידישע משפחות. אה wow. So דאס איז א שטיקל revolution די צווישן לינדען, יוניאן, הילסייד, דאס איז אלעס ניי אז אידן וואוינען דארט, ניין? ס'איז די לעצטע זעקס זיבן יאר. יא. זאג איך געדענק ווען איך האב געזוכט א הויז לכתחילה אין לינדען, געוואוינט אפשר 40 משפחות. אה wow. און פאר so וויאזוי how did you end up אין הילסייד? So וואס איז געשען איז, איך האב געזוכט אין לינדען, איך האב געוואוינט אין וויליאמסבורג, איך האב געוואוינט א two bedroom, ממש ווי א חזיר. מען מיינט אז היינט איז דא א crisis, די crisis גייט שוין אן איך ווייס נישט ווי לאנג. איך האב געוואוינט, איך האב געוואוסט אזוי, אויב move איך אין וויליאמסבורג, 3000 rent, דאס איז געווען דעמאלט, היינט איז שוין מער, איך גיי זיך צוריק 6 יאר צוריק, 7 יאר צוריק. און נאכדעם קויפן א הויז וועט קיין הוה אמינא אין וויליאמסבורג, יא? כ'האב שוין אריינגעקוקט אין לעיקוואוד, למעשה כ'האב געארבעט דעמאלטס אין פלעטבוש, so ס'וואלט געווען צו א לאנגע, כ'האב געהאט א חבר וואס האט מיך געשטופט גיין אויף לעיקוואוד, אבער ס'הערט צו פארן אפילו פון הילסייד, ס'איז א נסיעה, ס'דארף מאכן יעדן טאג אהין און צוריק. אפילו אינטערעסאנט, time wise, איז א שעה, א שעה 10 מינוט קען מען מאכן די וועג ווען ס'איז ליידיג, אבער ס'איז, דו פילסט ווי דו פארסט, יא? פארסט איבער די גאנצע state, ס'איז א נסיעה. כאפסט וואס איך זאג? קען אמאל פארן locally א שעה און ס'מוטשעט נישט אזוי אויס. סאו איך האב נישט געפילט ווי דאס מאכט sense. כ'האב אריינגעקוקט אביסל אין סטעטן איילענד, למעשה געקוקט אין לינדען, מיר געפאלן לינדען, לינדען געווען ממש פריש פריש פריש, כ'האב געזוכט א הויז אין לינדען, כ'האב נישט געטראפן, און איך האב געמוזט, די הויט האט מיך געברענט, פונקט מיין ווייב האט געהערט זי האט עפעס א, זי האט עפעס געקענט איינער וואס האט געוואוינט אין הילסייד, כ'האב נישט געמוזט וואס הילסייד איז. כ'האב געגעבן א קוק אין זילאו ווער ס'איז א אידישע broker אין הילסייד, געב מיר א רוף אן, איך וויל קויפן א הויז אין הילסייד, כ'האב נישט גע visit די געגענט, כ'האב געהאט א הוה אמינא צו קומען אויף א שבת, פונקט יענע שבת האט מיין שוואגער געמאכט א שלום זכר, סאו האסט נישט געקענט אפילו גיין. סאו בין איך נישט געגאנגען. און וויאזוי האסטו געקויפט? און וויאזוי האסטו געהאט די געלט צו קויפן? כ'האב נישט געהאט, כ'האב געבארגט, כ'האב. Wow. First time home owner. First time home owner, יא. און ס'איז געווען א גוטע פרייז די הויז? Relatively צו. דעמאלטס איז געווען מ'זאגט נארמאל. יא. אזוי דאס איז געווען market value. מיין היינט מיין הויז האט זיך גע double ט but ס'איז געווען נאך פאר קאוויד. So אויף average נעמט עס 7 יאר פאר א הויז זיך צו double ן? That's the numbers that I'm seeing אביסעלע. דאס איז וואס מען האט יעצט געזען איז געווען קאוויד צייטן, דאס מיינט נישט. וואס איז געווען קאוויד צייטן? אז הייזער זענען. קאוויד אז קויפט א הויז א יאר שפעטער איז עס שוין double. אה, זאגסטו קאוויד ווייל אלעס איז אראפ איז יעצט. יעצט פאנגט מען אריינגיין אביסל מער נארמאלערע זאכן, זאלסט קענען מ'גייט זען אביסל די הייזער אביסל אראפגיין, ווענדט זיך ווי, ווענדט זיך וואס. Right. אבער real estate usually. Just continues to go up. גייט especially אין אידישע געגנטער. יא, קענסט נישט קוקן אויף איין צוויי יאר, דארפסט קוקן אויף 10 יאר, 5 10 יאר. יא, so דאס איז געווען די מעשה, איך האב געקויפט, איך האב אנפאנג בין איך אריינגעטראגן מיינע קינדער אין וויליאמסבורג, די חדר, אינמיטן קאוויד אנגעקומען, בקיצור די וועלט האט זיך אזוי מין געטוישט. אלעס געטוישט, wow. Unbelievable. So דו האלטסט אז יונגעלייט קויפן היינט generally speaking הייזער מער? איך מיין אז I'll tell the truth, ווען מען קויפט אין מאנסי און לעיקוואד מען צאלט א mortgage 7000 דאלער, I don't understand. איך פרעג די זעלבע קשיא יעדן טאג. How do people do that? און זייער אסאך יונגעלייטלעך צאלן 10 12 טויזנט דאלער mortgage א חודש. איך בין נישט קיין חסיד פון דעם. דאס הייסט ווען איך רעד פון קויפן א הויז, דאס איז אויך די פראבלעם ווי איך ווער גע challenged. דאס הייסט איך רעד קויפן א הויז רעד איך צו די גוי. וואס די גוי ער איז נישט געבינדען צו לעיקוואד, יא? ער קען קויפן anywhere. So פאר די גוי זאג איך אז ס'איז expensive ווי די וואוינסט, קוק ארויס אביסל, קוק אין געגנטער ווי ס'איז נאך אלץ affordable. נאך עד היום, as we speak, נעם ארויס דיין די כלי ווי מ'זאגט, יא? וועסט זען מ'קען קויפן הייזער אין די הונדערט, הונדערט fifty thousand range. Right, depending ווי, ס'איז א שוואכערע געגנט, ס'איז א קלענערע הויז. א mobile home קען זיין, ס'קען זיין א condo, אבער ס'איז מעגליך. אין נארט דזשערסי איטס possible. סאוט דזשערסי קען מען קויפן פאר ביליג. It's doable. ווען איך שטופ איינעם, ווען איך שטופ צו קויפן הייזער, זאג איך אייביג, קויף א הויז, but קויף וואס קענסט, וואס קענסט afford ן. קויפן א הויז און קויפן 10,000 דאלער א mortgage א חודש, I don't know. און what's wrong מיט that? א יונגערמאן וואס טוט עס און ער יעצט דארף ער זיך push ן צו קענען afford ן די הויז, ס'איז פאר 30 what's יאר, bad with that? ס'איז אסאך געלט, ס'איז אסאך געלט. יא אבער מען קען refinance ן, ער קען עס פארקויפן, ער קען עס rent ן. אויב ער קען עס פאר rent ן האלב, עפעס אנדערש. יא. אדער אז ער קען עס נישט afford ן, נעמט ער ארויס א דירה פאר rent און ער האט איינער וואס cover ט זיין rent. 10,000 דאלער rent? יא. דו רעדסט אז ער קויפט א multi family? ניין, א single family. וויאזוי 10,000 דאלער, מענטשן צאלן 10,000 דאלער rent? א single family, let's say ער קויפט זיך זיין הויז דארט פאר זעקס זיבן טויזנט דאלער, זיין mortgage איז זעקס זיבן טויזנט, קען באקומען rent זעקס זיבן טויזנט דאלער א חודש, ווענדט זיך ווי, צו ס'איז. נאכאמאל, יא, I guess. ניין, נאכאמאל, ער נעמט עס מיט די האפענונג, סיי אז הייזער גייען ארויפגיין, so meaning. יעצט איז עס שווער צו afford ן, אבער as you go, as time goes by, ווערט דאס די new norm. דו כאפסט מענטשן וואס האבן געקויפט הייזער אין טאמס ריווער יארן צוריק האבן אויך געזאגט wow ס'איז אזוי טייער ס'איז כמעט 800,000 דאלער, יעצט ווען ס'איז 1.5 זאגט מען wow דו האסט נאר געצאלט 800,000 דאלער? So דיין mortgage פון דריי פיר טויזנט דאלער sound ווי א joke. מאכט sense וואס איך זאג יעצט? איך זאג עס because איך לאמיך זאגן פון ווי איך קום. ניין איך וועל זאגן פון ווי איך קום. איך האב אויך געקויפט א הויז און also took a very high mortgage און איך האב מיך געזאגט די זעלבע זאך. מען זאגט יעצט איז עס זייער הויעך. אבער אין צוויי דריי יאר ארום ווען די הויז גייט ארויף מיט נאך 20 30 פראצענט און אלעס רוקט זיך ארויף, אלעס געלט גייט ארויף, וועט יעדער איינער קוקן אויף מיין mortgage און זאגן, oh wow, that's it? דו צאלסט נאר 7000 דאלער א חודש? Oh wow, איך צאל 15. די פראבלעם איז אז 7000 דאלער א חודש, it eats you up. דאס איז, again, אז דו מאכסט א חודש 40,000 דאלער איז א גארנישט, but מאך נישט די געלט. Again, אז דו מאכסט 8000 דאלער א חודש און דו צאלסט זיבן דערפון פאר mortgage, make sure, I would say make sure that you're at least making double, they say you should spend a third on your house, right? די ideal איז אז ס'זאל זיין א דריטל. א דריטל, but okay, but you know, yeah, so makes sense. פאר דעם זאג איך מענטשן, דאס איז וואס איך מיין advice, דו מוזט נישט קויפן, גיי גיי אין אנדערע געגענטער ווי ס'איז אביסל ביליגער. פאר א גוי זאגסטו? אפילו פאר אידן. פאר איך האלט פאר אידן אויך אזוי, נאכאמאל איך ווייס דא איז לעיקוואוד, ס'איז דא טאמס ריווער, ס'איז דא די end of טאמס ריווער, די difference צווישן א הויז אין די end of טאמס ריווער especially if it's in a lesser income area whatever, you can still find houses פאר 600,000 dollars. So וואס גייען נישט מענטשן? מענטשן גייען אהין יעדן טאג. איך וואוין אין א געגענט אין טאמס ריווער, ס'איז טאקע it's a little bit further down, so ס'איז נישט גלייך לעבן די רעסטוראנט און groceries און אלע שולן, אבער it's a beautiful neighborhood ווי דו קענסט קויפן א הויז פאר זעקס 700,000 דאלער, און די דארט איז שוין דא דריי פיר שולן, ס'איז דא די groceries זיבן אכט מינוט, דאס איז what they should do. דאס איז וואס מ'דארף טון. Correct, דאס איז וואס איך האב געטון און. איך מיין אז מענטשן, איך מיין אז מענטשן האבן נישט ארויס די. די importance פון זיין א homeowner. So what איז די importance? Because you can argue, עס איז דא אסאך וואס argue ען, including מענטשן ווי גרענט קארדאון, ס'איז אביסל א fifty fifty, ס'איז דא מענטשן וואס טענה'ן, נעמסט א הויז איז עס א liability, ס'איז א ריזיגע expense, און איך ווייס, ווייל איך קען, מיין הויז איז א ריזיגע expense, וויפיל איך try צו budget ן, ס'איז א ריזיגע expense, און איך צאל דריי מאל די פרייז פון די הויז ווייל איך צאל interest. So how does that work out? Forget about, מיין קשיא איז אזוי. מענטשן זאגן, oh ווי קען איך נעמען א liability יעצט פאר די נעקסטע 30 יאר? צו אזוי צו אזוי, דו גייסט צאלן rent. פארוואס האסטו נישט די זעלבע קשיא, וויאזוי קען איך יעצט די נעקסטע 30 יאר צאלן rent? פארוואס האסטו נישט די קשיא? Because rent ווי נישט ווי, דו באצאלסט דיין 2000 דאלער rent, און שלום על ישראל. Okay, so די ווארט איז ווייל דאס איז צוויי, דאס איז זיבן? דו צאלסט נישט קיין penny פאר די expense. נאכאמאל נאכאמאל, וואס איז די שאלה? וואס איז די ווארט? ווייל דאס איז 2000, דאס איז 7000? אדער? יא. So פאר דעם זאג איך די גאנצע צייט. 2000 דאלער קענסטו afford ן, maybe stretch דיך אביסל, גיי א פלאץ ווי די mortgage וועט דיך קאסטן 3000 דאלער. Okay, כ'הער וואס דו זאגסט, but די אינגע, okay. איך בין נישט קיין חסיד, ווען איך וויל גיין קויפן א הויז. ווי טרעפט די אינגערמאן? יעצט פארוואס? דער וואס וואוינט, א אינגערמאן וואס וואוינט יעצט אין אוק ענד וויין אין א basement, יא, ס'דאך דא טויזענטער אזעלכע וואס וואוינען אין developments אין א basement, ער צאלט דארט זיין 2000 דאלער rent, דעס, דאס איז עס, אפשר 200 דאלער utilities, so 2200 dollars, right? צו קויפן א הויז גייט אים מינימום זיין פיר פינף טויזנט דאלער א חודש, plus די expenses פון run ען א הויז, so די difference איז three times די amount, so why not בלייב ביי די הויז און דאס, נעם די איבריגע געלט וואס דו מאכסט און קויף א three family house ווי דו מאכסט יא צוריק געלט, אדער invest עס אפילו אין די S&P וואס דו ביסט פארזיכערט מיט אויף average 11% return א יאר, אן צאלן משוגענע interest און expenses. מענטש, מענטשן, מענטשן, מענטשן confuse ן home ownership מיט א investment. Okay. Investment וועסטו קוקן, וועסטו רעכענען די S&P אפשר ברענגט דיך בעסערע, בעסערע returns. א home ownership איז א investment אין דיין משפחה. איך קען, personally, איך קען חברים, משפחה, וואס האבן גע rent עט. און איין טאג די owner שטארבט, זאג מיינע עלטערן אפילו. האבן געוואוינט, כ'מיין איך רעד א מעשה יארן צוריק, געוואוינט אין א גערענטעטע apartment, איין טאג די באלעבאס שטארבט, און גיי. Wow. יא? יא. איך האב אויך געהאט א חבר אין וויליאמסבורג איז געגאנגען פון איין דירה צום צווייטן, די בעל הבית איז מחליט איך דארף איך דארף איך דארף עס ער מאכט חתונה א קינד whatever ס'איז, נישט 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 מ'רעדט נישט פון שלעכטע מענטשן יא? יא יא. פשוט ס'איז זיך זיי עס מעג טון וואס ס'וויל. און יעדע מאל ער געמופט, מופן אליינס קאסט אסאך געלט. יא. און נאכדעם די rent זענען ארויף יעדע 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 מאל ער געמופט יא? Right. Rent גייט ארויף יעדע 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 חודש יעדע יעדע יאר יעדע צוויי יאר ס'גייט ארויף. יא. יא. You don't have stability און א אינגערמאן וואס בויט א משפחה you wanna have your peace of mind, stability, דיינע אייגענע ד' אמות. ס'איז א funny זאך, ווען איך בין א קינד האב איך ארויפגעקוקט א א ס'איז געווען עפעס א געפיל own ען די אייגענע הויז, היינט, כ'זאג נישט ס'איז אפשר שווערער, but כ'וויל נישט פארקריכן, but דו מיינסט ס'איז נישט געווען שווער אמאל? גיי צוריק, ס'האט אייביג געקוועטשט, קיינמאל נישט געווען א צייט ווי ס'איז געווען גרינג צו קויפן א הויז. מיין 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 שווער'ס משפחה, מיין שווער'ס טאטע איז געווען א Holocaust survivor, געקומען קיין וויליאמסבורג, געקויפט א, געאונט א סיקס סיקס mixed use, א six family אין וויליאמסבורג, עפעס גרינג אנגעקומען? ער געהארעוועט אויף דעם, ס'איז. Wow. ס'איז קיינמאל נישט געווען אז קויפן א הויז איז געווען גרינג. Right. אייביג ווען מ'קוקט אויף צוריק קען מען טרעפן אה, דעמאלטס איז געווען גרינג צו קויפן, אבער די. ס'איז אביסל א שטיקל luxury למעשה. יא, ס'איז א באקוועמליכקייט. איך האלט נישט א luxury, איך האלט ס'איז א necessity. איך האלט ס'איז וויכטיג, זייער וויכטיג. פשוט פאר די, אז דו פלאנסט צו זיין דא פאר א קורצע צייט, fine, but דו מאכסט א חשבון וויפיל געלט גייט אוועק, געלט וואס דו זעסט קיינמאל נישט צוריק. און קען זיין אז דו קוקסט נאר אויף 30 יאר, קען זיין rent וועט אויסקומען ביליגער, אבער לאמיר קוקן 50 יאר. 50 יאר האסטו שוין אויסגעצאלט די mortgage, האסט taxes מיט insurance, but ווי גייט די rent האלטן אין 40 יאר ארום? Double צו triple צו כ'ווייס וואס? וועסט זיך אלץ האלטן אין איין צאלן rent, וועסט זיך נאך ווייטער שלאגן מיט דיין landlord אויף די garbage אזוי, וועסט יא אוועקגעפאקט נישט. So, דו ביסט די ערשטע וואס זאגט מיך דאס וועגן די באקוועמליכקייטן, כ'האב אפילו נישט געטראכט פון דעם בעצם, אז מ'אונט א הויז איז עס גרינגער, דו האסט נישט אזוי ווי דו זאגסט דו האסט נישט די landlord, האסט די security, דו ווייסט ס'איז דיין הויז, דו ווייסט אז די payments כאטשיג גייט צו עפעס וואס באלאנגט צו דיך at this time. כ'האב יעצט געמאכט א ווידיאו, כ'האב באקומען אביסל heat, אבער כ'מיין די נקודה איז זיכער זיכער אמת. כ'האב שוין געדענקט די numbers, לאמיר זאגן לאמיר זאגן דו צאלסט, כ'מיין כ'האב געגעבן א חשבון 3000 דאלער א חודש, צאלסט 3000 דאלער א חודש, נאך 15 יאר, לאמיר זאגן אז rent גייט נישט ארויף, יא? צאלסט 3000 דאלער א חודש, יעצט דאס איז וואס דו צאלסט די נעקסטע 15 יאר, וואס צווישן מיר און דיר, we know it's not happening, right? 3000 דאלער יעצט אין זעקס יאר אין 15 יאר ארום גייט זיין סתם 6000, פשטות. לאמיר זאגן ס'איז 3000, נאך 15 יאר גייסטו האבן געצאלט דיין באלעבאס דיין landlord 540,000 dollars. א טאג נאך 15 יאר, ס'הייסט מאכן עליה, פארן קיין ארץ ישראל, צו whatever, פארן קיין מאנסי, whatever ס'איז, ווילסט אוועק מופן, זאגסט פאר דיין landlord איך גיי, ער זאגט דיך bye bye, און גוט שבת, נעמסט גארנישט מיט. Correct. לאמיר זאגן אנשטאטס דעם קויפסטו א הויז פאר 400,000 דאלער. יא. דיין לייגסט אראפ 20%, דיין mortgage payment יעדע חודש גייט זיין בערך 3000 דאלער. Correct. וואס מאכט די חשבון? האסט א calculator מאך די חשבון, אבער ס'גייט זיין בערך 3000 דאלער א חודש, אביסל ווייניגער אביסל מער, but בערך 3000 דאלער א חודש. נאך 15 יאר אויב דו מופסט, לאמיר אראפרעכענען closing cost מיט די down payment, וואקסטו אוועק מיט 50,000 דאלער. Wow. פאר די זעלבע housing expense וואלסט געהאט אזוי וואלסט געהאט אזוי. דאס איז אויב. קויפסט יעצט א 400 און די הויז איז געבליבן 400. וואס again, אונז ווייסן אז בדרך הטבע וועט די הויז זיין ווערט סאך מער ווי 400, יא? איך רעד אפילו לאמיר זאגן די הויז האט נישט appreciated. Right. So you're saying it's a no brainer. יעצט וואס מענטשן האבן געטענה'ט איז אז די הויז וואס צאלסט rent 3000 איז קאסט מער ווי 400. יא, so מענטשן האבן געטענה'ט אז די חשבון שטימט נישט ממש. עס קען זיין. פאר דעם זאג איך, פאר דעם זאג איך. דארפסט מאכן שטימען פון דא און דארט. גיי אין א פלאץ that makes sense for you financially. מיין מגיד שיעור פלעגט זאגן מאך די משל זאל שטימען. יא? יא. So, I hear what you're saying. Again, but ס'איז אויך דא א קלער צו זאגן אז, again, I'm just playing devil's advocate ווי מ'זאגט, איך try נאר צו שפילן די אנדערע זייט צו מאכן די conversation דא. ס'איז דא א קלער צו זאגן אז פאר געוויסע מענטשן געוויסע צייטן אז rent איז בעסער, ווייל rent, it's cut and dry, דו באצאלסט די rent, דו דארפסט נישט זיין busy מיט די maintenance, דו באצאלסט נישט קיין taxes, דו דארפסט נישט אראפלייגן קיין down payment, so you're not stretching yourself thin or borrowing money, דו לעבסט נישט מיט די liability פון unnecessary expenses on a day to day life, and you're definitely not paying percentage on a mortgage, interest on a house basically. מענטשן טענה'ן אז. און rather נעם די down payment און invest עס ערגעץ אנדערש, so ס'איז דא אנדערע פלעצער צו invest ן. מענטשן טענה'ן אז דו own סט נישט די הויז, די באנק own ט די הויז, יא? יא. צאלסט interest. איך ווייס איין זאך, ווען צאלסט rent צאלסטו 100% interest. גארנישט גייט פאר דיך. ווען דו קויפסט א הויז. But ס'גייט יא, ווייל ס'איז איך וואוין דארט. יא, אבער א טאג נאכדעם האסטו ווייטער האסטו גארנישט. כ'האב געהאט א וואוינונג. זאג נישט, ווען דו קויפסט עסן, you don't expect צו האבן עפעס אויף עפעס זאל בלייבן, יא? דו קויפסט עסן, you spend the money און געגאנגען ווייטער, יא? יא. But ביי housing at least האסטו opportunity צו spend the money צו האבן א piece of the pie, okay. Again, אז 7000 דאלער א mortgage, איך בין נישט קיין fan פון דעם, איך האב עס געטון, איך בין ארויס פון, ס'איז דא א ווידיאו פון מיך מיט יצחק גראסמאן ווי ארום ארום Hillside, ער רעדט עפעס פון דעם. כ'האב עס געזען, יא. זאג, ס'איז מיר גרינג אנגעקומען? Nothing in life איז גרינג. כ'האב געזאגט פאר איינעם, מענטשן מיינען אז מ'גייט move ן קען אלע פראבלעמען ווערן געהאלפן. פאר דעם האלט איך ס'איז עפעס א נייע געגנט וואס לאמיר נישט זאגן קיין נאמען but they advertise and they like selling you a dream. און איך מיין אז די חברה זענען מומחים אין marketing but איך מיין אז דאס איז די גרויסע mistake וואס זיי טוען, they selling you a unrealistic dream, because life has problems. Right. Meaning it didn't, it's not anymore about the houses anymore, it's about the experience וואס דו גייסט דא פילן. ער פארקויפט דיך א גן עדן ממש אויף דער וועלט, און איך וויל אויך גיין צו גן עדן אז איך קען, but whatever, ממש, וואס איך וויל זאגן איז אזוי, מענטשן, מענטשן, מענטשן מיינען אז מען גייט move ן גייען אלע פראבלעמען אוועק גיין. און די אייבערשטער האט אזוי געמאכט, אזוי די אייבערשטער מאכט לעבן, דאס איז נישט קיין השקפה פאדקעסט, אפשר אנדערע מענטשן האסטו יא וואס געבן השקפה, איך געב נישט קיין השקפה, אבער די אייבערשטער האט געמאכט א וועלט ווי מען לעבט, ווי מ'זאגט אדם לעמל יולד, ס'איז אזוי לאנג ווי מען אטעמט איז דא שוועריקייט, ס'איז דא bills צו צאלן, ס'מוטשעט זיך. וואלט איך געזאגט פאר א מענטש צו וואוינען ווי איך האב געוואוינט, ווי אנדערע וואוינען אין וויליאמסבורג אין א cellar צוויי שטאק אראפ דארט, דאס איז אפילו נישט קיין לעבן נישט. At least move וועסטו האבן א לעבן מיט פראבלעמען. רעד דיך נישט איין אז דו גייסט ווערן געראטעוועט, דו גייסט move ן, אבער at least פאנג אן אטעמען אביסל. Right. So, איך בין סתם נייגעריג, די געגענט דארט פון Hillside, Union, Linden, איז דאס א גוטע פלאץ ווי אידן קענען זיך expand ן? דאס קען potentially ווערן א נאך א בארא פארק, וויליאמסבורג type? איך מיין Linden האט שוין 1000 משפחות. So I just wanna comment, יעדע איינער מעסט הצלחה אויב ס'איז ווי בארא פארק וויליאמסבורג, איך פארשטיי נישט פארוואס. Because זייער פשוט, ווייל מענטשן ווילן א שטאט מיט א מצב, זיי ווילן א situation, they want action. דאס איז די מציאות, they want אויכעט פאר אידן וויל מען safety און security, safety און security מיינט. אונז אידן לעבן מיט anxiety, מען move ט צו א שטעטל, ס'איז נאר דא 10 משפחות, ס'איז דא א הצלה דארט, אונז לעבן מיר because אונז האמיר די fear. הצלה איז זייער וויכטיג. אונז לעבן מיט די fear, but ס'איז מער א fear אז עפעס גייט בכלל געשען, אדער אז קיינער וועט אונז נישט וועלן נעמען, אדער אז קיינער וועט אונז נישט וועלן העלפן, so I'm saying. געב א קוק, ער איז זייער jealous, ווי הייסט ער דארטן? טיילער, ער איז זייער jealous פון די הצלה. יא יא. איך מיין, הצלה איז א גוטע זאך צו האבן. No, I agree, but I'm saying, אונז למעשה, so דאס ענטפערט דיין קשיא. פארוואס מען וויל בארא פארק וויליאמסבורג, because people think that the more people they living together with אין א cluster, אין א group, the safer they are. איך מיין, דו פרעגסט מיך וועגן יוניאן קאונטי, איך מיין יוניאן קאונטי גייט אסאך וואקסן, ס'איז א שיינע פלאץ. so ס'איז דא צו expand ן, ס'איז דא הייזער available, ס'איז דא ווי זיך צו ציען. ס'איז שוין נישט די פרייזן פון פאר קאוויד, pre קאוויד. זאכן האבן זיך געטוישט, אבער ס'איז נאך אלץ, according צו אנדערע פלעצער, ס'איז נאך אלץ affordable. יא, וואס מיינט affordable? But. יא, דאס האב איך געוואלט פרעגן, וואס בעצם, וואס מיינט affordable? What are we looking for? מענטשן זאגן פאר קאוויד, נאכאמאל שעפעלע, די minimum wage איז אויך ארויף געגאנגען, יא, מענטשן שרייען, that's something I never understood, און especially פאר מיך אלס א business owner ווי איך dictate technically מיין אייגענע economy, but אונז האמיר דאך אויכעט היינט טויזענטע טויזענטע אידן זענען אייגענע business owners, so וואס ביסטו, וואס ביסטו פארלוירן? אה, slice פיצא איז $5, נו, so וואס ביסטו פארלוירן? דיין, וואס טוסטו? דו טוסט service calls, דו fix ט air conditions, דיין service call קאסט דאך אויך $300, און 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 5 יאר צוריק ווען די slice פיצא איז געווען 250 האסטו גע charge ט 175, so what are you, וואס, what are you crying about? ניין, איך בין just נייגעריג וואס דו האלטסט אויף דעם, meaning, ניין, איך רעד, איך פרעג דיך וועגן הייזער. פאר קאוויד איז די average הויז געווען 700 800 טויזענט dollars, יעצט איז עס 1.2 מיליאן, פיין, but דו אין דיין דזשאב מאכסטו אויכעט מער, so why are you saying cheap or not cheap? Cheap איז א mindset. די simple תירוץ איז אז ניין, די wages זענען נישט ארויף אביסל, it's not catching up. I think it is, I personally think ס'איז, אפילו ווען איך האב אנגעהויבן ביזנעס, א average ארבעטער האט געמאכט $20, היינט א average ארבעטער מאכט 25 צו $30. דו רעדסט פון דיין experience, ברוך השם די אייבערשטער זאל בענטשן זאל. ניין, איך געב אויך דזשאבס פאר מענטשן, they want, everybody wants 30% more ווי אפאר יאר צוריק. גערעכט, but זאכן זענען, ס'איז דא, ס'איז דא numbers וואס איז ווערט נישט reported, פשוט יעדער איינער ווייסט אז א grocery order היינט צוטאגס איז double. קויפסט צוויי דריי items און. ס'איז double פון 5 6 יאר צוריק, יא. But מענטשן האבן נישט מער. But דיין וועידזש איז אויך double, אויב דיין וועידזש איז נישט double אין 5 6 יאר דעמאלטס you just not in the right place. ווען איך בין א בחור איז meaning איך האב אנגעהויבן ארבעטן אלס בחור איז געווען איך בין א בחור און געווען א single ווייל מען האט חתונה געהאט, אבער ווען איך בין אריין אין ארבעטן ביי 21 דאס רעדסטו 7 יאר צוריק, די average wage פאר א בחור איז געווען $800, דעמאלטס האט מען געמאכט די amount. So, איך sound שוין דא ווי א זקן מופלג. היינטיגע צייטן איז עס $1500, so what are you telling me? אלעס האט זיך געדאפלט, די slice פיצא האט זיך געדאפלט, דיין וועידזש האט זיך אויכעט געדאפלט. I'll tell you where I'm coming from איז, און איך האב שוין אסאך מאל גערעדט פון דעם אויף status און געהאט conversations, don't be a victim. Don't be a victim of circumstance. ס'טייטש אז זאכן זענען אזוי, זיי נישט די די victim, because there is people that are making it work. Last time I did this I got a lot of heat for this by the way. But זיי נישט קיין victim. דו האסט ליב heat. יא, איך האב ליב די heat, because זיי נישט קיין victim, it's a mindset. It's all a mindset. יא און ניין. דו קענסט דיך אנקוקן ווי אלעס איז טייערער, אדער קענסט דיך אנקוקן ווי מיין life איז טייערער. אלי, לאמיר דיר זאגן עפעס, דו דארפסט זיך בענטשן. דו דארפסט זיך בענטשן. צו האבן א משפחה מיט א bunch קינדער. אמן. איך גיי נישט אריין אין די topic, די discussion, דאס בלייבט פאר די אנדערע פאדקעסט. But צו האבן א משפחה מיט קינדער, you will start seeing things a little bit differently. Which is? איך האב געזאגט פאר מיינע ברידער אז עס קומט צו א certain point, ווייל מען האט חתונה, מען try ט צו watch ן, און קומט צו א certain point אין דיין לעבן, you don't know what's flying, יעדן טאג קומט יענקל קומט אהיים פון חדר, כ'האב נישט קיין אינגעלע יענקל by the way, יענקל קומט אהיים פון חדר, טאטי איך דארף $10 פאר דאס, מארגן קומט זרח אהיים פון חדר, איך דארף $10 פאר די געלט פאנגט אן שווימען ווי א וואש מאשין. די פאקט מיין איך אז. ס'איז נישט פשוטע צייטן וואס מ'לעבט יעצט. So ס'איז גרינג צו זאגן don't be a victim און אלע שיינע ווערטער, but איך מיין, איך גיי זאגן א political זאך, איך גיי זאגן א political זאך. מיך האט זייער שטארק געבאדערט ווען ביידן האט דאך אפגערעדט, אונז זעמיר דאך טראמפיסטן, יא? So ביידן, אז ביידן זאגט אז די economy גוט, עס פאנגט זיך, עס איז נישט געשטויגן נישט געפלויגן, אוודאי מאך מיך חוזק פון ביידן, but ווען טראמפ פאנגט אן ארויסקומען זאגן אז די economy איז booming, און ווען פשוט ס'קוועטשט אין בערזל, ס'באדערט מענטשן. פארוואס קוועטשט עס אין בערזל? לאמיר צוריקגיין א מינוט. פארוואס קוועטשט אין בערזל? ווייל אלעס איז ארויף, אלעס איז ארויף. So דיין וועידזש איז אויך ארויף, און טאמער ס'איז נישט גיי טרעף א דזשאב וואס איז ארויף. Okay, so זאג איך, זאג איך, די job market דאפלט. No, I'm asking you, what am I missing? אויב דו קוועטשט דעם בערזל דארפסטו פארקויפן מער הייזער. איי, נישט אזויפיל מענטשן קויפן הייזער, well דו דארפסט טרעפן די מער מענטשן. You're right, you're right. דאס איז responsibility versus victim, דאס איז בלעימען, proactive versus זיין reactive. My point is, I don't think it helps. און יא, איך בין super positive, so איך האב מיך אויסגעלערנט שוין יארן צוריק that you create your own economy. But I don't think it helps anyone צו זאגן ביסט א victim. קען זיין איך האב מער ליב ווען דו זאגסט קום הער דאס איז זייער tight, לאמיר זען ווי קענסטו עדן נאך א דזשאב צו עדן value ווי דו קענסט ארויפברענגען דיין value און באקומען מער געלט. דאס איז א positive, but סתם זאגן יענעם זיי נישט קיין victim, איך זע עס נישט productive. נאכדעם האב איך די מענטשן וואס וועלן מיר זאגן, אלי פאר דיר גייט עס זייער גוט, דו האסט א ביזנעס, האלא, דו דארפסט זיכער מאכן איין מענטש האט א דזשאב, איך דארף זיכער מאכן אז 10 מענטשן האבן א דזשאב יעדע וואך, you understand? איך בין, דו מיינסט איך בין luckier ווי דיך? I don't think איך בין luckier ווי דיך, איך ארבעט די זעלבע שווער אדער שווערער, און איך האב סאך מער expenses צו קאווערן, so איך האב סאך מער דאגות. Right. So I don't see myself as the privileged, ניין, איך קען זאגן דא clearly איך האב זייער אסאך וואכן און חדשים וואס איך struggle to make ends meet. But what do I do when I struggle? I go and I try to see how can I make more money? How can I add more value to the company where I'm working for? How can I ask for a raise? How can I get my wife or myself to work another job to make more income? How can I invest maybe? Referrals, דו ווייסט איך בין געשטאנען אויף מיין WhatsApp link ווי א חזיר, געבעטן מענטשן וואכן וואס איך האב געדארפט געלט, referrals, subscribe צו Acorns און whatever, זיי געבן דיך דארט 1200 דאלער ווען דריי חברים סיינען, יעדער קען עס טון. די point איז make more money. Okay, so I like this, ווייל יעצט האסטו געגעבן value. שטארק. יעצט האסטו געזאגט מענטשן צו, אבער סתם ווען מ'קומט צו מענטשן מ'זאגט, זיי נישט קיין victim, זיי נישט קיין דאס, זיי נישט קיין דאס. עס איז מענטשן האבן עס נישט ליב. וואס לאכסטו? ניין, דאס איז קלוג ווען מענטשן זעען עס און מענטשן הערן. ס'איז true, a lot of people זאגן זיצן ווערן א victim, ער האט נישט צו טון, וואס הייסט? אבער ער גייט ער גייט ער גייט נישט ווערן געהאלפן ווען דו שרייסט אויף אים זיי נישט קיין victim. יא אבער דאס איז די איינציגסטע וועג וויאזוי ער גייט מיר הערן. די positive motivation וועט נישט ארבעטן. ווען איך זאג אים יונגערמאן, ארבעט און hustle שווערער, דעמאלטס. Show him the way, ווייז אים. ס'גייט אריין. No, I do, maybe דאס איז מיין niche וואס איך דארף אנהייבן מאכן content אין. How to make more money. איך זאג דיר, דו ווילסט מצליח זיין אויף social media? יא. גוים וועלן דיך ליב האבן. נו, וואס זאל איך טון? פאנג אן tips how to create more value אין א דזשאב, ווי אזוי צו עדן א second job, whatever, געב ideas ווי אזוי מענטשן קענען מאכן מער געלט, מענטשן וועלן חלש'ן פאר דעם. האב געמאכט א challenge פון היינט 30 days פון יעדן טאג מאכן א post how you can make more money or add value to your job אזוי ווי די זאכן וואס דו זאגסט. אדרבה, look forward. Deal. See you at 328,000 followers. ס'איז דא א געוויסע אידישע, איך וויל נישט זאגן קיין נאמען, ס'איז דא א געוויסע אידישע אידישע account וואס somehow כ'ווייס נישט פארוואס they're stuck ביי, כ'וויל נישט זאגן קיין נאמבער ווייל I don't want to give it out. א געוויסע amount פון followers. א געוויסע amount פון followers. מיין goal איז to beat them, דאס איז מיין goal, און איך האלט שוין כמעט דארט, כמעט דארט, to beat them, און נאך זיי איז דא א צווייטע account וואס יענע account איז טאקע גרויס, וואס? כ'גיי דיר זאגן נאך, כ'האב נישט ליב, אין public האב איך נישט ליב צו זאגן נעמען, הגם כ'האב דערמאנט פריער נעמען. Subscribe to the membership. איז דא א צווייטע, צווייטע וואס. וואס האלט ביי איבער א מיליאן, מיין goal איז איך וויל beat ן יענעם אויכעט. Slowly, slowly. יא. איי וואס האב איך דערפון? אה, מ'האט דערפון, מ'האט דערפון. Goals, ניין מ'דארף set ן goals, איך בין זייער שטארק פאר set ן goals, דאס איז נאך א זאך, מ'רעדט דא יונגעלייט, מ'ווייסט נישט מיט דאס, האלא, געלט פליעט, געלט פליעט איז א אנדערע פראבלעם ווי דו האסט נישט קיין געלט, you understand? ס'איז completely different פראבלעם, איך קען דיך געבן א ביליאן דאלער א יאר, אז געלט פליעט העסטו ווייטער נישט האבן קיין געלט, you understand? אז דו האסט לעכער אין די האנט העסטו ווייטער גארנישט קענען אויפהייבן, ס'איז, ס'איז, meaning to say, אזוי ווי איך זאג, זייער אסאך מענטשן האלט איך, און דאס איז part איינע פון די reels וואס איך גיי מאכן, איז that don't, זיי דיך מסדר, זיי דיך מסדר. איך האב א געוויסע זאך וואס איך enjoy צו טון אין מיין לעבן. Budgeting, יא. איך האב א געוויסע זאך וואס איך enjoy צו טון אין מיין לעבן. די לעצטע פאר חדשים וואס כ'האב חתונה געהאט, כ'האב געהאט טאקע העכערע expenses, כ'האב נישט געטון די enjoyment. Because ס'איז נישט אין מיין budget. I don't want spend money for that. אנדערע זאכן וואס איך מוז, house expenses, כ'האב געדארפט fix ן מיין די פילטער פון מיין pool, 350 דאלער, what should I do? ס'איז, כ'האב געמוזט. But, כ'האב, איך watch אין אנדערע פלעצער. So אז א יונגערמאן watch ט נישט און ער זאגט, די economy. וואס economy? האט דאס נישט מיט economy. הער אויף ארויסגיין יעדע נאכט פאר 300 דאלער. Correct. בכלל מיין איך. איך בין lucky by the way, נאך איין זאך איז אז מיין ווייב enjoy ט, זי איז okay מיט א date וואס קאסט 40 דאלער, די זעלבע, מענטשן ווייסן איך גיי צו restaurants, זי enjoy ט די 40, די 20 דאלערדיגע date just as much as די. איך האף אז דו באקומסט פאר free, א celebrity ווי דיר. Sometimes, but sometimes צאל איך אויכעט. So יא. וואס האסטו געוואלט זאגן? איך זאג בכלל, איך מיין אז, זאג דו ווילסט ווערן famous, יא? איך מיין אז אז financial, בפרט יעצט, די struggle, יא? Let's be real. ווענדט זיך פאר וועם, נאכאמאל, ווענדט זיך, I'm having so far the best year of my life. ברוך השם. So איך לעב נישט אין די struggle, ניין באמת יעצט. Okay, so לאמיר דיר פארציילן א מעשה. I'm not part. לאמיר דיר פארציילן א מעשה. ס'איז דא מענטשן וואס struggle ען, so, and by now. But די מענטשן struggle ען אויך אין good seasons by the way. לאמיר אויסרעדן. By now די מענטשן struggle ען איז גאנץ א גאנץ א גרויסע crowd, so אויב דו ווילסט, דו ווילסט באקומען followers, רעד צו די מענטשן וואס struggle ען, גיב זיי ideas. אבער זיי nice. Budgeting. גיב זיי נישט אראפקלאפן, נישט זאגן ביסט א victim צו כ'ווייס וואס, קען זיין זאגן א victim צו דו ביסט צו אונטערצינדן, אבער generally speaking. געב ideas, געב מענטשן, מענטשן כאפן נישט אז ער קען גיין פאר 40 דאלער שעות 300 דאלער, ער מיינט ער מוז ער מוז גיין פאר 300 דאלער, זאג אים אז ניין, מ'קען מאכן א שיינע א שיינע א שיינע date פאר 40 דאלער. מאכי, קענסט מיר אראפשרייבן א list? איין ווידיאו קען איך מאכן that you don't have to date for 300 dollars, you can date for 40 dollars. נאך א idea קען זיין אז, וואס האסטו געזאגט א מינוט צוריק דארט? אז how to increase value in your business so that you make more money. ווי צו באקומען א raise. How to get a raise from your boss. And I have a little secret for you. יא. נאך א מתנה וואס די אייבערשטער האט געגעבן אין היינטיגע צייטן. יא. וועלכע AI דו פארשטייסט זיך בעסער מיט. Okay. That they will give you the scripts. זאג, I want, I wanna give, זיי נישט קיין קיין copy paste AI, ווייל אונז האבן גערעדט, איך מיין אז עס איז נישט געווען recorded, אז די AI, אז ס'איז AI, כאפט מען ס'איז AI, it's will lose. But. Ideas to take off and then translate into your own words. געב מיך ideas, גיי צו צו וועלכע וועלכע די וועלכע וועלכע דו פארשטייסט זיך מיט, I need, give me 30 ideas, topics to speak about, financial advice to people, whatever, again, ניץ דיין שפראך, סתם באקומען ideas. און איך בין נייגעריג וואס האט דאס צו טון מיט מיין ביזנעס, איך העלפ דאך ביזנעסעס share ן זייער story through social media, איך טו social media פאר clients, ice cream, Sesame, how does that tie in to what I do? איך וויל דאך attract ן clients פאר מיין ביזנעס אויך. אדער דאס איז א צווייטע זאך. איך מיין דו ווילסט וואקסן דיין page. איך וויל וואקסן מיין page. אבער איך וויל דורך מיין main page זאלן מענטשן אויכעט קומען צו מיך און זאגן אה, manage מיין social media. אדער קען זיין דאס איז נאר אזא תולדה, ס'וועט ארויסקומען פון דעם, people see א מענטש מיט successful. איך קען נישט די line, so פרעגסט מיך א קשיא, איך זאג איך קען נישט, איך קען נישט די line. איך טראכט דארף עס משלב זיין. But איך ווייס אויך נישט צו ס'איז א זאך וואס אזויפיל צו מענטשן האבן interest אין אזוי, אזוי וואלט איך געזאגט אז ווייסט אז ביסט, לאמיר זאגן איך האב א שכן מיינער איז א ארטיסט. האב איך געזאגט, אפשר געב tips פאר מענטשן וויאזוי צו מאכן art. אז דו קענסט זינגען, געב tips פאר מענטשן, איך געהאט איינער וואס, כ'דענק שוין נישט ווער ס'איז געווען, וואס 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 ער record ט, איך האב אים געזאגט אנשטאטס זאלסט שפילען דיינע רעקארדאכטס וואס ס'איז יא גוט ס'איז נישט גוט, כ'ווייס נישט אפשר יא אפשר נישט, but איך מיין אז מער מצליח זיין social media אויב וועסטו אנפאנגען געבן tips און שפילן, איך גלייב ס'איז דא זייער אסאך וואס מ'קען teach ן מענטשן ווי אזוי, so קומט צו דיין דאס, כ'ווייס נישט וויפיל מענטשן זענען into די פעלד, אז וואס קען זיין אז דו האסט געוויסע, קען זיין ווי אזוי צו רעדן צו customers, צו ביזנעסעס אז יו נאו, דארפסט זיך keep ן relationships, זיך introduce ן, cold calling, whatever ס'איז, ס'דא אזוי סאך וואס דו טוסט, אזויפיל knowledge וואס דו האסט, because דו ביסט ערגעץ אנגעקומען, יא? So you can share. און האב נישט מורא, מען נעמט גארנישט צו פון דיך. מענטשן האבן אסאך מורא, אוי, כ'גיי אויסגעבן אלע מיינע secrets און וואס בין איך ווערט יעצט? פונקט פארקערט, יא, א לעכט ווען מען צינדט אן נאך א לעכט. איך האב געזען איין זאך, איך האב אנגעפאנגען דבר'נען, עס האט נאר געהאלפן, עס האט נישט צוגענומען ביזנעס. Right. So זאגסט טאקע ס'ברענגט מער ביזנעס? כ'מיין אין די שוואכע market באקומסטו מער ביזנעס. ברוך השם. Wow. ברוך השם. און listen, maybe האסט באקומען speaking engagements, ס'איז 100,000 דאלער פאר א speech פון א שעה. קענסט דיך זען זיין דארט? יא יא יא, כ'מיין, קום אריין, נו. מיין number איז. יו קענט ליוו יור לייף טו טשענס, שוויגדער, דו דארפסט, דו דארפסט מאכן די פלאן. כ'וועל זאגן איין זאך, איך בין היינט אין א פלאץ ווי אפילו 10 יאר צוריק, it's like די אייבערשטער כאפט אן א מענטש און ער שלאגט כפרות מיט אים, לייג דא, לייג דא, לייג דא, לייג דא, ס'איז אביסל, כ'האב געהאט א, איך זאג דיר, איך מיין אויף יעדע פלאץ ווי איך גיי זאג איך די מעשה, איך געדענק אין ישיבה האב איך געהאט א בחור אין ישיבה, געהאט א אראפגעשריבן זיין גאנצע לעבן, ער גייט חתונה ביי די 18, ער גייט ענדיגן שס ביי די 20, ער געהאט אראפגעשריבן אויף paper זיין גאנצע לעבן, איך ווייס נישט ווי ער האלט היינט, but איך זאג דיר צו אז ס'איז אינגאנצן נישט ווי עס שטייט אויפן paper. That's funny. וואס? אזוי גייט עס. איך מיין. א מענטש טראכט און גאט לאכט. אזוי גייט עס, די לעבן גייט נישט גייט נישט פונקט ווי מען. איך ווייס נישט די allergies האט מיר אנגעכאפט היינט. א victim, ער איז א victim. Okay, אפשר האסטו א גוטע עצה פאר allergies. אה, אפשר טאקע. האניג קוועטשן. Whatever ס'איז. פלייש הייצן. Whatever ס'איז. דו קענסט נישט וויסן, גייסט גייסט מאכסט א ווידיאו, זאגסט מוטשע מיך די allergies, האסט גענוצט די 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 כ'ווייס וואס, און ס'האט דיך געהאלפן. דו שוין אמאל געהאט אזא רואיגע פאדקעסט ווי דאס? ווי ס'איז כאילו דו קומסט אריין, ס'איז chilled. איך בין זייער רואיג ביי podcasts, איך בין. דו ביסט רואיג, but כ'רעד די host מיט די גאנצע דאס casual. ממש אזוי מ'זאל קענען זאגט. לאכן, בלאזן די נאז. זיך אויפהייבן דעם א T-shirt, ניין דאס נאך נישט but. איך האלט שוין ביי 120 episodes כמעט. קיין עין הרע. יא. You doing something right. Thank you, יא. ס'איז מיר א חידוש, איך בין זיכער, איך האב געגלייבט סאך שטערקער אין די עולם אז מער מענטשן גייען אנהייבן podcasts. ס'איז דא, ס'איז לעצטע סעפערט זיך. וויפיל ס'האבן זיך געעפנט, respectfully, האבן זיך זעלבע סאך פארמאכט. פארמאכט, יא. איך האב עס אומזענג, so it's like, מ'רוקט זיך נישט, חברה, עפענטס אויף א פאדקעסט. כ'האב א שכן מיינע, א ארטיסט, פריער גערעדט פון אים, ער האט א, ער האט א, איך מיין אין ענגליש האט ער א פאדקעסט, האלט שוין מיין איך ביי פופציג צו זעכציג, איך בין נתפעל. Episodes, יא. איך ווייס נישט וויפיל הערן אויס, 20 דא, די אמת איז קען זיין האט מער, איך ווייס נישט but. But ער געט ארויס. ער איז נישט עפעס ריזיג but יעדע וואך. יא אבער איך וויל דיך עפעס דערמאנען, מענטשן ווי וואס האבן ריזיגע podcasts צו Gary Vee, Alex Hormozi, זיי האבן אנגעהויבן אויך די זעלבע numbers. Right. די joke איז אז זייער ערשטע episodes are now getting millions of views. Right, איינמאל ס'קומט צו follow. Correct, און די זעלבע זאך זאג איך דא, און טאקע פאר מענטשן וואס advertise ן אויף די episodes, it's like, keep in mind, יא, יעצט קען זיין אלי וועבער, כאפסט זיך מיין meaning. ר' Kosher Villas advertise ט אויך נישט ביי דיר? יא, האט שוין געמאכט, יא. אה. Kosher, יא. יא. דאס איז נישט געווען קיין, דארפסט אויסשניידן. Natural. ניין, איך שנייד נישט, כ'האב כמעט נאכנישט געהאט א episode וואס איך שנייד, חוץ אויב ס'איז עפעס, אזוי ווי כ'זאג קיין, יא, not appropriate, אדער controversial, אדער לשון הרע, but other than that, די אלע מינע natural זאכן. לאז זיך אריין אדער מען שמועסט, דאס איז די אינטערעסאנטקייט. איך האלט דאס איז די הצלחה, דאס איז פארוואס איך בין א number one podcast. איך בין בעצם, איך בין, ס'איז דא podcast פאר מיך, ס'איז דא podcast מער professional ווי מיך, ס'איז דא יעדע reason פארוואס מיין פאדקעסט זאל נישט זיין number one. דו האסט דיין נישט. It became number one by views, כ'האב געטשעקט, I checked YouTube channels און כ'טשעק די views פון יעדע אידישע פאדקעסט וואס איז דא, קיינער האלט נישט דא. So I feel very humbled, very grateful. ביסט consistent. ביסט consistent יעדע וואך? Consistent, יא איך בין יעדע וואך. כ'האב actually די מוצאי שבת האב איך פארפאסט, וועגן ס'איז געווען יום טוב. So איך דארף רעקארדן, ניין איך גיי נאך רעקארדן, איך גיי עס משלים זיין. איך פלאן צו רעקארדן אזא solo podcast און איך לייג עס ארויס. כ'האב שוין אפאר מאל געהאט, מוצאי פסח האב איך געהאט די זעלבע זאך. וואס טו איך, מוצאי יום טוב, כ'האב גארנישט אנגעגרייט. כ'האב אנגעגרייט פאר חול המועד. רעקארד איך סאלא, עס איז מיר זייער וויכטיג די consistency, אויב נישט, so יא. וואס נאך האבן אונז צו קאווערן? ס'דא אמאל א מענטש האט א mission, האט עפעס ער האט ליב צו פארציילן. ניין בשעת רעדן האב איך געטראכט פון עפעס און עס איז ארויס פון קאפ. אייביג, דו האסט סתם, וואס? איך האב צופיל גערעדט? ניין, ניין, פיין. האסט מסתם אייביג, נאכדעם וואס טראכסט איך וואלט געדארפט זאגן, איך וואלט געדארפט זאגן, יא? יא. ווי לאנג רעקארדן אונז שוין, מאכי? Wow, א שעה פינף מינוט? מענטשן הערן אויס ביזן סוף? יא. In fact אויב דו האסט עס געמאכט ביז דא, comment "I listened till the end" for a free שניצל. דו גייסט געבן א free שניצל פאר יעדעם איינעם? ער קען קומען צו מיין הויז אויפפיקן א שניצל. אה. Comment שניצל and if you win the גורל you'll get 75 dollars אנשטאטס 50. Wow ס'איז א חידוש, ס'האט מיר עפעס מחדש געווען דא. Wow. What else? עפעס האב איך געהאט אין mind. אמאל קען מען ווייס. בעסער אז מ'האט נישט געזאגט, יא. זאכן דארף נישט געזאגט ווערן. שתיקה יפה. וואס איז מיט די חשבון אז ווען איך קויף א הויז איז לייג איך נאר אריין די down payment אדער לאמיר זאגן אין 10 יאר דאפלט זיך עס האט מען נאר 30,000 דאלער down payment זיך געדאפלט plus obviously די געלט איז פאראייניגט meaning איך לייג אריין די זעלבע געלט אין די S&P. So וואס האסט מיך געזאגט א א דאס האב איך פריער געזאגט אז אז קויפן א הויז איז נישט אזוי ווייט אלס אז דו זאגסט אז אז ס'דאבלט זיך די געלט. יא, וואס האסטו געפרעגט? Basically ווען דו לייגסט אריין געלט און דו קויפסט א הויז האסטו נאר אריינגעלייגט די down payment versus investing anywhere else איז עס נאר. איז די down payment אויכעט אן investment? יא, אדער קרי ווען דו א באנק ווען דו קויפסט א הויז האסטו די value פון א הויז פון 500,000 דאלער but נאר פאר 30,000 דאלער. יא אבער צאלסט זיך יעדע חודש אויך. נאר וואס דו לייגסט אריין. Meaning א הויז דאפלט זיך, דאפלט זיך נישט דיין געלט וואס דו האסט אריינגעלייגט, דאפלט זיך די גאנצע value פון די הויז which דו אונסט נישט. פארקערט, דאס איז די מעלה, דאס איז די מעלה פון real estate אז אז דאס איז נאר, דאס ארבעט נאר ביי rental property. ניין so וואס אפילו אויב איך own עס. אז דו אונסט אבער עס צאלט זיך יעדע חודש אויך. Right, so האסט דאך געצאלט פאר 10 יאר האב איך געצאלט א mortgage, נו. יא אבער דו גייסט גיין און וואס גיין מיט די numbers, צאלסט יעדע חודש א mortgage מיט interest מיט דאס, so אפילו דו האסט appreciation איז לאו דווקא די, אין other words אז אז א single family הויז וואס דו קויפסט אויף צו וואוינען, צו ס'איז די בעסטע investment אלס investment איז לאו דווקא. Versus renting, יא, דאס איז א צווייטע חשבון. נאכאמאל, there is no, there is also no cut and dry, איך האב איך האב אייביג געזען א הויז אלס א luxury, that's the the simple way that I saw it איז אזוי, and you said it also. אלס קינד מיין איך האט מען יא געוויסט איינער וואס קויפט א אונט א הויז, איך מיין אז לעצטנס איז געווארן אסאך מער negativity אויף אונען א הויז? אזוי מיין איך. יא, איך האב נישט געוויסט, איך האב געמיינט פונקט פארקערט, איך האב געמיינט סאך מער מענטשן קויפן יעצט ווייל ס'איז דא די אלע developments און די אלע מענטשן מופן אוועק, אריזאנע, אוקעטשאובי, די אלע פלעצער, קומט אויס אז ס'איז סאך גרינגער צו קויפן א הויז, איך מיין איך מיין ס'איז פאזיטיוו, מער מענטשן אונען היינט א הויז ווי אמאל. מענטשן האבן געוואלט איך מיין ס'איז פאזיטיוו. איך מיין אז היינט איז דא עפעס אסאך, איך רעד, איך ווייס געוויסע גרופס וואס מענטשן האבן מיך ממש באפאלן. יא. קויפן, again, איך האלט איך האלט נישט פון קויפן א הויז וואס that should rip you out. 100%. But. So יעדע זאך פון נוצן שכל אויכעט. דאס איז בכלל אין general ווען מען הערט אויס advice פון איינעם, נישט אייביג איז, קענסט נישט אייביג מאכן copy paste. האסט געהערט משה וויגלער מאכט ווידיאוס אויף social media צו גיין מאכן, צו גיין pick ן א בוים דארט אין זיין הויז און מאכן א, שטיין דארט און מאכן א ווידיאו, doesn't work like that. דארף אייביג זיין קלוג ארויסנעמען די משל מיט די נמשל, דארף ארויסנעמען די ideas. Correct. איז בכלל דו הערסט אויס business coaches בכלל נישט אייביג איז exactly יעדע זאך. יא, 100%. איך מיין איך האב איך האב אייביג עס געזען אזוי ווי דו האסט דערמאנט דא אז ס'איז א באקוועמליכקייט א שטיקל luxury and that's why אפילו די מענטשן וואס האלטן אז א single family home איז נישט אזא גוטע investment האלטן יא אז טאמער ס'איז דיין אייגענע הויז וואס דו גייסט משקיע זיין דארט און דו גייסט עס enjoy ען, מאכט עס sense אז דו גייסט פון 2000 דאלער rent צו let's say 3000 dollars rent אדער 3500 dollars a month rent mortgage, אבער ס'איז דיין הויז, you care about it, you enjoy it, you live there, so יא ס'איז אביסל א luxury but ס'איז ווערט. If you can afford it, then מ'זאגט afford afford luxury. יא. But איך זאג סתם אזוי, מ'האט נישט דערמאנט פריער, but איך מיין, איך מיין סתם אזוי אז זייער אסאך מאל if you stretch yourself a little bit, לאמיר זאגן צאלסט יעדע חודש 2000 דאלער rent, יעצט צו ווייט קאסט א הויז, יעצט איז דיין budget 3000, איך רעד נישט אז די לויפסט פון 2000 ביז 7000, אבער לאמיר זאגן 2000 גייסטו ארויף צו 3000, דריי האלב, if you push yourself, מען מעג זיך אביסל stretch ן, and you will figure out, נאך א דזשאב צו whatever ס'איז, צו טאנצן ממש 7000 דאלער און I'll figure out, ווייס איך שוין נישט, דאס איז, not a fan of that. יא. Very nice. Okay. שוין. Very nice, very very inspiring, אסאך זיך צו לערנען בנוגע following personal dreams, בנוגע די business that you built, בנוגע די following that you built, בנוגע די געדאנק פון קויפן א הויז, כ'גלייב זיכער יעדן, צו מ'נאך נישט געהאט אזא פאדקעסט אויף דעם, I never had the agent that I felt איז גענוג אינטערעסאנט און unique צו רעדן וועגן קויפן א הויז. טאקע זאלסט ארויפברענגען נאך. So yeah, so thank you so much פארן ארויפקומען, און יא, shout out here to the Westwood office building ווי אונז זעמיר, Westwood Studio, און כ'וועל לייגן די link צו ווי מ'קען ווערן אין touch מיט משה וויגדער, WhatsApp, Instagram, website, איז דאס די website האסט שוין היינט? Website איז נישט אזוי. WhatsApp און Instagram, okay. און. לייג מיין number. די number, מיט לייגן די number. Remind if you want buy or sell אין Newark אדער וועלכע נאך געגענטער? איך בין אויך North Jersey און אפילו אפילו anywhere else אין New Jersey אדער גאנץ United States. קענסט אייביג ארויסהעלפן? קענסט. Okay. So יא חברה, reminder to leave a comment, אזוי קענסטו געווינען 50 דאלער, יעדע וואך גייט די גורל. גוטע וואך גוטע וואך, hope everybody is doing well, just wanted to announce the winner פון די וואכעדיגע episode וואס האט גע comment איז סרולי K 2880, send a message within this week to producer מאכי, די link איז אין די description, and you'll get your 50 dollars, enjoy the episode, גוטע וואך. און reminder that if you subscribe to the membership, עס קאסט 10 דאלער א חודש, באקומסטו bonus footage פון די episode און פון אלע אנדערע episodes that we released over the last year. Reminder to subscribe to the episode and share it with a friend that can enjoy it, really helps out the channel, א thumbs up, די אלע זאכן באמת keeps us going, thank you very much, thank you משה וויגדער for your time. Thank you for hosting. A pleasure. Been a pleasure. Thank you. And I guess we'll be in touch. Thank you.